Ok, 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 ok. Interesante. Se volvió Jujutsu Kaisen de golpe. Se parecen a los demonios, maldiciones. Se viene opening, gente. Vamos a reaccionar al opening por primera vez. No lo he visto. No sé, dicen que tiene referencias a películas. No soy de ver muchas películas, así que let's go. ¡Ojo! Team Power. ¡Ey, Scarlett! ¡Basta! ¡Power! ¡Oh! Ese es Power. Herma... ¿Qué? Definitivamente está tremendo. Visualmente, loco. Pero mira, ¿qué? Dios, el arte. Light, turututun. Gente, tremendo opening, visualmente hermoso. Visualmente está hermoso. Visualmente está putamente... Es brillante. Vale, aparece la power esta que dicen haciendo así. Está este personaje mirando la cámara. Tafachero este, mire, ojos verdes. Cabello negrito hacia abajo y tiene dos aretes. Está. Yo creo que Denji es simp. Yo creo que Denji va a ser simp. ¡Mira cómo la mira! Mira cómo la mira y mira ella cómo lo mira. Ella solo lo utiliza y él se... Es típico simp. ¡Ay! ¿Quién es esa tan linda? Dime que es mujer y que no es chico. Esta. Me gustó el diseño de ella. Me parece linda. La que está aquí. La que se mueve de la silla. Es como y se va. Es trapo. Power. ¿Por qué le enfocan las tetas? Oh, Dios, no. ¿Por qué le enfocan las tetas? ¿Así se llama la chica, Kobeni? ¡Gracias, marido! Bien, sí, soy del team Kobeni entonces. Pero ¡es un perro! Se me cayó un ídolo. Es el... por eso el Wof Wof. Se me cayó un puto ídolo. No. Gente, Denji era mi héroe. Yo me sentía como él. Alguien que sobrevive para pagar deudas día a día, intentando sobrevivir con mi gatico, en este caso Pochita. Pero ahora es un puto sim que sigue a una chica. Pero yo siento que ella lo va a utilizar. O sea, ojo, no spoilers. Son mis teorías con lo que he visto. Me parece que ella solo lo utiliza. Pero entonces, yo quiero... Oh, shit.
Pero yo quiero ver a Pochita. Yo pensé que iba a ser algo como que Pochita le daba su poder y cuando él dejaba de transformarse, Pochita otra vez aparecía. Pochita era el mejor personaje. ¡El huevo! Mira, Pochita y Denji desde de niños. Están bailando, ¿ah? Facheros. ¡Hey! ¡Si está en 4!